Ng'ang'ania kana Ng'ang'ania yani kamesha Ng'ang'ania kana Ng'ang'ania yani kwangu kana Ng'ang'ania kana Ng'ang'ania yani kamesha Ng'ang'ania kana Ng'ang'ania. Anakwambia kwangu kame Ng'ang'ania yani kwangu kame Ng'ang'ania Anakwambia yani kwangu kame Ng'ang'ania kame Ng'ang'ania yani kwangu kame Ng'ang'ania Amajambo menshi yaravuzwe, ibintu byinshi biravugwa hirya no hino, bavuga yabo natwe mu bavuze twarimwe. Lolilo ari mu biki, amakava kari menshi yibi na biriya, indirimbo atigeza postinga kava yayo niyo tugiye kubona uyu munsi igenekerezo rya 16 z'ukwezi kw'icenda ku munsi wa gatatu igihe cy'isaha 4 z'ijoro. Indirimbo kana Ng'ang'ania shasha ya Lolilo ari kumwe na Prof Milo, umwe mu baririmbyi batari bamenyerewe cyane ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Umutwe bavuga ati ngira ni nk'umu upcoming, mugabo ugerageje kumva uruhande yaririmbyemo, yagerageje kubikora neza, akabikora nk'umuririmbyi abimenyereye, yanerekanye na cyane ubuhinga afise mu muziki. Rero ni indirimbo ugerageje kumviriza irimwo amajwi meza, amajwi apanze neza, nayikunze ku rugero rwo 100%. Nagize 100%, ni ku rugero rushimishije gose, kuva kuri rimwe kuva kuri A kugeza kuri Z. Ni indirimbo inezereye cyane, indirimbo itaruhisha amaso iyo uri kurayirorera, kuko ni indirimbo irimwo amarocation meza, abaririmbyi bagerageje kwambara neza, aho tubona Lolilo yashoboye kwerekana ubuhamya bw'iyo mu muziki w'u Burundi, kuko Lolilo ni umwe mu baririmbyi basanzwe bakunzwe cyane ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Iyo akoze video nta mpinzani aronka, nta mpinzani yigera aronka. Rero n'ubu abandanya bigaragaza amarocation meza gose, arimwo abakobwa bavyigengejemo neza gose, amajwi arayinjiza neza gose, producer aragerageza aramix indirimbo neza. Ku ruhande rwanje yanshimishije cyane, indirimbo iri ku rwego igizwe ku mwanya, indirimbo itambika, indirimbo shobora kuririmba naho uri imbere y'abavyeyi atasoni ishobora kuguteza. Ni indirimbo novuga ati Lolilo respect. Mbega nawe uko noba nayibonye, nawe niko wayibonye? Drop your comment, tubandanye tumushigikira, abandanya bikora neza. Lolilo respect. Na fresh ongeza mutundu na deko, wabaya wapate mchoko, yani kana nichanganya hadi leo naongea kama kandara rufufu. Auwe ndo Mariamu yule mke mwema, na mindo wako Yusufu. Nikinuna nataka nicheke, nikitoa nataka niweke, mindo yako asali nilambe, kama kimeroa na kikwembe. Menidendesha kitambo wako muogo na kuladi maganda, unakamvuto kachambo, sijali ndoano ni bebe unapotaka. Kana Ng'ang'ania yani kwangu kana Ng'ang'ania kana Ng'ang'ania yani kwangu kana Ng'ang'ania